Estamos na primeira quedada no Concello de Rois, estamos aquí na ponte de Paradela. Agora vamos a estar con unha das nosas convidadas a esta quedada, Candela, desde Vigo. Bueno, yo soy Candela Balboa, soy fotógrafa del área de Vigo. Es la primera vez que estoy en una quedada de Photowalk Galicia. La verdad, lo recomiendo, está súper bien organizado. Además de tener la oportunidad de ir a un lugar nuevo, hacer fotos y demás, te cuentan la historia y bueno, la verdad, muy, muy recomendado. Estamos aprendiendo un montón y yo espero que sea la primera de muchas. Hola, chámome Noela, son das Pontes e son fotógrafa aficionada. Viñen un pouco a esta experiencia a conocer como era todo este mundo e esta quedada e a verdade é que me está gustando moito. O sitio é espectacular, é precioso e a ver que fotos nos salen. Hola, yo me llamo Mariano, soy artista, soy también profesor de dibujo artístico en la Escuela Maestre Mateo y bueno, me gusta la foto a nivel aficionado y también porque la uso como apoyo a mi trabajo y también me gusta pues esta visión colectiva que surge de ir a estas quedadas y bueno, participar todos un poco de algo individual, pero también con una visión colectiva, ¿no? De ver cómo ven los demás lo que tú también estás viendo. Y bueno, son muy interesantes y la verdad que recomiendo a todo el mundo que le interese la foto, de una manera o de otra, sea aficionado o profesional, ¿no? Estamos no pazo en plan Faramello, en plan chegamos á nosa quedada aquí pola tarde. Ahora vamos a ter a dos convidados da zona de Santiago. Bueno, é unha experiencia divertida, sobre todo para entrar no mundo da fotografía, de descubrir un pouco que é o mundo da fotografía con drones e demais, está moi ben. Es unha experiencia moi chula porque a fin de cuentas creas una comunidad de fotógrafos y eso, pues para comenzar el mundo de la fotografía está muy bien, ya que no lo haces solo y creas una comunidad muy chula y haces quedadas. E repetimos con xente en esta quedada, bueno, que na Laura empezou na nosa primeira quedada e hoxe volve estar con nós. Bueno, o meu nome é Laura e, como ben dixo Sergio, é a miña segunda quedada. Empecé en Photowalk ca quedada de Carballo. Bueno, paréceme unha experiencia moi boa, ademais pertencer a un grupo de máis fotógrafos, de máis xente, porque sempre necesitas ter contacto con máis personas, como digo eu, do gremio. Tamén falo un pouco da miña experiencia con 21 Noticias, gústame moito esa iniciativa, creo que necesitamos un pouquiño de ánimo e de apoio nestas cousas, empuxóns, como digo eu. De feito, eu teño unha tenda online donde expoño as miñas fotografías e a través desta experiencia con 21 Noticias, pois a vexo moi positiva para sacala adiante e que se coñeza o traballo dos fotógrafos, que creo que é algo maravilloso, sobre todo de paisaxe, e, bueno, de todo en xeral. E bueno, en esta quedada en plan, temos a unha persona en plan, profesional, en plan, chámase Ano, e vainos contar un pouco a súa experiencia en nosa comunidade. Llevo 5 años haciendo fotografía, bueno, más o menos es que empecé con videoclips y nada, me contactaron a través de mensajes de Instagram y me parece genial estas ideas que se hagan alrededor de toda Galicia y aquí estamos en el paso de Faramello y me parece genial, me parece que es una experiencia que se debe replicar y que muchas personas vengan a disfrutar tanto las vistas, la compañía y que en este rato en la tarde puedan tomar fotografías. Aquí tenemos a Gesiel. Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Gesiel. No me dedico específicamente a la fotografía, yo voy más de la mano a la parte del diseño, pero bueno, venimos en representación de nuestro estudio que tenemos. Queremos grabar un par de vídeos para que la gente se pueda incentivar a venir a próximas quedadas porque la experiencia está muy buena. Yo soy de Photowalk Galicia. Estamos aquí con a primeira vez que ven as nosas quedadas na Nieves de Santiago. Pois é a primeira vez que veño, son principiante en fotografía e a verdad que me está encantando, así que repetirei. Eu son de Photowalk Galicia. Agora chega a presentarvos a alguén que leva en plan 5 quedadas con nós, que empezou na primeira, onde isto se empezou a facer forma, e Mónica, que chega desde Arteixo. Veña, pois eu son Mónica, veño desde Arteixo, levo en Photowalk, como decía Sergio, desde o principio de todo, son varias quedadas, e varias liadas aquí polo señor Sergio. Acabamos facendo publicacións na Noticias 21, houbo que preparar aí unha serie de fotos, e bueno, son retos os que nos manda o caballero este. Eu son de Photowalk Galicia. E bueno, Sara leva con nós durante as quedadas, e a última cousa que foi que foi unha experiencia guai, en plan foi Puntadas, o desfile de Mestre Mateo. Nada, fue una gran experiencia y bueno, saqué un montón de fotos de las cuales sinceramente la inmensa mayoría me gustaron. Fue mi primer desfile y la verdad que salí muy contenta de allí. Que tal, chicos? Como estades? Eu son Daniel, realmente non teño nada que ver co tema da fotografía, eu dedícome á gestión inmobiliaria, veño da empresa de Bipkel. Bueno, un pouquiño invitado pola miña moza Sara e ao mismo tempo por Sergio, que é o organizador deste evento, e a verdade é que non podo estar máis agradecido. Estou aprendendo un montonazo de cousas, estamos aí practicando con tema de drones, creo sinceramente que o feito de vir aquí é unha experiencia bastante enriquecedora para o meu ámbito laboral, polo tema de que estando sacando fotos así en interiores, exteriores e demais, pois aprendes un montón, sabes? E bueno, para formarte así un pouquiño en os tempos libres está genial, así que nada, si tedes a oportunidade de participar en calquer tipo de eventos deste tipo, sin dudalo, para adiante.